L'amicu è. Pi stu pinzeru cchiù megghiu diri, 'n puisia lu vogghiu abbirsari e lassari a l'amici toi cari chiddu ca sì pi daveru ntô me cori. A l'amicu Alessiu, fratuzzu caru, ci scrivu cu lu cori ntê manu. Sugnu lu nuddu, sugnu lu nenti, ma tantu filici sugnu e assai cuntenti, pirchì sempri cchiù àutu vidu acchianari lu to vicu Sacramentu a rapprisintari. Pi chissu ti scrissi a Santa Vinnirina, quannu pi la prima vota visti la china lu to vicu Sacramentu a rapprisintari ntâ sala di lu Cunsigghiu Cumunali, apprufittannu di lu granni Ciciruni di li so littri a la famigghia lu scriviri. Aliter enim scribimus quod solos vivos mittimus, aliter quod multos lecturos putamus. Una cosa è scrivere quello che pensano solo i nostri destinatari, una cosa quello che pensiamo leggerà un pubblico più vasto. Grazie Giovanni Grasso per questi tuoi versi che hai voluto dedicare al tuo amico Alessio Patti. Io li accolgo con grande affetto, con grande stima, tu lo sai. E hai sempre delle grandi attenzioni nei miei riguardi, grande stima e grande partecipazione nelle cose della mia vita. Per cui io ringrazio te, ringrazio Dio di avermi dato un amico così sincero, così prezioso, così importante.